เอเชียเนี่ยต้องถือว่าเป็นกลุ่มประเทศนะคะเป็นกลุ่มภูมิภาคที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจว่ากำลังซื้อเราประชากรเราเยอะกำลังซื้อเรากำลังจะเติบโตขึ้นนะคะแต่ว่าเจอโควิดไปรอบนี้เนี่ยกระทบอะไรกันบ้างหรือเปล่าและโอกาสการลงทุนในภูมิภาคนี้อยู่กันตรงไหนบ้างนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันค่ะกับคุณซีรีนชึงซึ่งเป็น Senior Portfolio Manager from Principal Asset Management นะคะ Ladies and gentlemen please join me to welcome Miss Serene ค่ะคุณซีรีนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for joining us today. We're talking about investment opportunity in Asia Pacific, especially in the new normal one, post-COVID one, right? Yes, that's right. Yeah. So what do you think is the opportunity in this region? Sure. Once again, very good to meet all of you virtually again. So let me first share what I think about the Asian markets in the next 12 months, and then I'll go to the opportunities that we are seeing in the region. So can we have the slides, please? Let us go to maybe slide number 5. Okay, thank you. All right, so we are still positive on Asian equities on a 12-month basis. Despite the recent lockdowns in Asia, we also saw that the Asian governments are actually stepping up on the vaccination program from the second half, onwards. Hence, we should see a better economic trajectory as we enter 2022. So the global economy will continue to recover as more countries reopen and lift movement restrictions. Government around the world, together with the central banks, will continue to be focused on ensuring that the economic recovery continues. Hence, the loose fiscal and monetary policies will continue to be supportive of economic growth and Asian equities. Therefore, we are positive on Asian equities as they offer high potential domestic driven growth, and we can find quality companies that is of reasonable valuation, and generally Asia are less overowned. At the same time, we are mindful of some of the risk, and I think previously some of them have already been covered. So I'll just very briefly mention some of the risks that we are seeing would be probably the earlier than expected tapering of the central bank balance sheet, slower rate of vaccination, a stronger than expected US dollar, and possibly renewed tension between the US and China. So for inflation risks, our base case is that inflation will peak second quarter and moderate thereafter. So let me go through some of the charts very quickly on what I have summarized earlier. The next slide, please. So this is actually economic data table that shows that the developed markets actually have continued to show strength in economic recovery. If you to look at the top part of the table, you can show that in terms of the manufacturing PMIs, the developed markets are actually doing very well, benefiting from the vaccine rollout as well as the reopening of the economies. But if we zoom into the lower part of the table, that is where Asia is. There are some deterioration in most of the manufacturing PMIs in June due to the lockdowns, but most still posted PMIs that are above 50, with the exception of India, Thailand, and Malaysia. Okay. Worried? Yeah, because this recent rise in COVID cases, we think that it's just a speed bump for the economic recovery in Asia. So let me just show you some charts on the risk on inflation. Next slide, please. Right. So just to summarize, that we still think that the US inflation that has printed high is just transitory. The gray shaded area actually reflects our expectation of where the inflation rate may look like in the rest of the year, with the US inflation rate declining. So we will watch the wage and the rental growth to monitor any sustained inflation pressure. But globally, inflation rates will rise because of the low base effect. So the next slide, please. So although Asian market performance were actually quite weak recently, in part due to the rising COVID infection, we note the pickup in the vaccination rate. So this table is actually the data as of July the 8th. But I have recently checked the latest data that Indonesia, Thailand, and Malaysia is actually speed up in terms of their vaccination rate. And now, Thailand has like 17% of the population already receiving at least one dose of vaccine
currently. So with this ramp up, in vaccination rate, as we enter into 2022, we think that economies can reopen more sustainably, even as the virus continues to circulate, in the global population. So, despite of this risk, we are encouraged by strong earnings growth. If you look at the next slide, yeah. So we see that Australia, Taiwan, and Korea has been seeing the highest EPS revision, and the upgrades from mainly in materials, in energy, and industrials. And these are also the countries that we preferred in our portfolio, which is the Australia, Taiwan, and Korea. So let me quickly jump into where we see opportunities in Asia, even Okay. as we live with the end of COVID. Would you like me to pause here, or I can continue? Yeah, sure. I think it's better because it's like some key message that I want to Sure. translate Sure. to the audience. Okay, thank Sure. you คุณซิรินค่ะถามว่าเห็นโอกาสอะไรในการลงทุนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตอนนี้นะคะจริงๆเราต้องบอกว่า principal เองเนี่ยนะคะชอบหุ้นในอาเซียนนะคะในเอเชียเนี่ยสำหรับมุมมองเอาลุกใน12เดือนข้างหน้านะคะโดยเขามองว่าในปี2022ค่ะเรากำลังจะมีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะการ reopening ถ้ามีการกระจายวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนี่ยปี2022คือปีที่เศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งเอเชียจะเป็นภูมิภาคที่มีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้ดีนะคะเพราะอะไรแล้วทำไมถึงจะเป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนหุ้นนะคะตราสารทุนในภูมิภาคนี้กันบ้างเขาบอกว่าอันแรกเลยก็คือว่าตัวของกิจการเนี่ยนะคะ earning growth เมื่อสักครู่ที่เขาเล่าให้ฟังกันไปนะคะในหลายๆกลุ่มประเทศอย่างกลุ่มประเทศที่เขาชอบเมื่อสักครู่นี้ก็คือออสเตรเลียไต้หวันแล้วก็เกาหลีนะคะอันนี้เราจะเห็นการปรับประมาณการนะคะ EPS ปรับตัวขึ้นนะคะในขณะเดียวกันนะคะเขามองว่าปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนก็คือ vaccination rate นะคะในบ้านเราเนี่ยถ้าสมมติว่าถึง level 1เนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดการเปิดประเทศได้แต่ที่อื่นภูมิภาคอื่นมันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะบ้านเราเนี่ยรอ point นี้นะคะซึ่งยังมีโอกาสนะคะที่จะเกิดขึ้นได้ในขณะเดียวกันหลายคนกังวลเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะคะอัตราเงินเฟ้อเองเนี่ย principal มองว่ามันพีคไปแล้วนะคะในไตรมาส2ที่ผ่านมาเพราะปีก่อนหน้านี้ฐานมันต่ำมากเราเจอ pandemic ไปรอบแรกแต่รอบเนี้ยการกลับมาปรับตัวขึ้นของ inflation เนี่ยมันจะเป็นแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในภาพรวมเนี่ยเขามองว่าตอนนี้ตลาดภูมิภาคเอเชีย less overown นะคะหมายความว่าคนเนี่ยยังไม่ได้เอาเม็ดเงินเข้ามาลงทุนกันมากนักนะคะแล้วก็อยู่ใน valuation ที่เหมาะสมนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงนะคะอย่างที่เขาบอกไปให้ติดตามกันก็คือเรื่องว่าแต่ inflation เนี่ยต้อง make sure นะว่ามันจะไม่ได้พุ่งปรี๊ดกลับไปในระดับที่รวดเร็วจนเกินไปจนทำให้เกิดแบบความกังวลมากเกินไปนะคะฉะนั้นแล้วเรื่องของ vaccination ก็ต้องเป็นไปตามแผนเหมือนกันนะคะและที่สำคัญก็คือเรื่องของ US China tension ก็ยังเป็นประเด็นความเสี่ยงที่เมื่อสักครู่คุณศิรินได้เล่าให้ฟังกันไปแต่ทีนี้วิธีในการมองหา opportunity ใน Asia Pacific โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับตราสารทุนเนี่ยเขามองกันยังไงต่อ so คุณศิรินค่ะ please continue ค่ะ Sure, thank you. Well, we all know that Asia is made up of many countries, and we're all very different from each other with different growth drivers. So we have noticed that there are more structural teams in Asia than ever before, and all these teams are not dominated by well-known names. So today, I would like to share with you 4 teams. And the next slide, please. And they are deep domestic economies, electric vehicles, renewables, and new information technology. Let me first start with the first one. Asia has deep domestic economies. Can we move to 2 slides later? Yeah, next slide, please. Thank you. So we have now currently about more than 4.5 billion population in Asia, and it's estimated that about 2 billion Asians are actually in the middle income household. And this number will actually rise to 5.6 billion in 2030. If you look at the left-hand chart, it shows the majority of the middle income household actually come from Asia. And this rising middle class income and consumption actually creates investment opportunities. So for example, the right-hand chart actually shows some beer consumption in China. While beer consumption in China is actually a mature market, however, we see that the consumers are actually moving up the value chain as income rises. So in 2014, most people buy, 3 to 5 yuan beer. Now, the majority actually buy beer that is more than 5 yuan. So beer is just one of the example. We believe that premiumization trend will continue in Asia, as well as the rest of Asia, will continue to in China as well as the rest of Asia. Now, other than
premiumization, there are also other areas where we see under penetration. For example, healthcare in India. Next slide, please. So if you look at the left-hand chart, we see that the healthcare expenditure per capita in India is actually very low compared to other Asian countries, and India has a large population. So we see opportunities for hospitals in India to actually add more beds, as India currently, as the right-hand chart shows, only 12 beds per 10,000 people compared to 21 beds in Thailand per 10,000 people. So there are also new ventures that were set up in India, like e-pharmacy, telehealth, e-diagnostics, and all these shows that there's actually huge growth potential in increasing the penetration of healthcare services in India. However, we are mindful of well-funded companies entering this sector, like such as Amazon, Reliance, Tata Group. So we are careful in choosing what we invest in. We want to choose the market leaders. Now let's look at the next slide. Now, the next two themes that I'm going to discuss are related to decarbonization. So, decarbonization targets will continue to be our focus even when we emerge out of the pandemic. In order to reach decarbonization targets, the adoption of electric vehicles and the build-up of renewables need to accelerate. So, this slide actually shows a sharp increase in penetration of EVs globally. By 2025, EVs will represent 13% of total vehicle sales, up from under 4% currently. And in China alone, the electric vehicles penetration reached 25% by 2025 and 43% by 2030. There are a lot of opportunities as the EV market will rapidly scale up. Let's look at the next slide. So the next slide shows that EV market will rapidly scale up from 2024 as consumer preferences change, and there are opportunities in Asia because the largest EV battery makers are found in Asia, such as CATL and BYD in China, and the three other Korean companies such as LG Chem. As for renewables, if you go to slide 18. Asia Pacific is responsible for 49% of the global CO2 emissions, and likewise will present numerous opportunities for us as Asia aims to reduce carbon emission as well as transiting to a more sustainable forms of energy generation. I'm sure renewables is not a stranger to you because Thailand has many wind farms. So Chinese companies produce 80% of the world's solar panels and 95% of upstream material solar wafers. And some Chinese companies are also one of the largest wind turbine manufacturers in Asia. So there's many opportunities to benefit from the growth in renewables. And more so when solar and wind farm projects are getting more economical and reaching grid parity, which is what is shown on the next slide. So you can see that the solar panel module cost has actually been reduced quite very significantly, and this cost decline will make it even more affordable to increase the adoption of solar farms. Now, the last opportunity that I would like to talk about is the new information technology. So other than the internet platform giants in China, there are also investment opportunities outside of China. Let's go to slide 21. An example is in India, where we see companies like Reliance developing their own retail online platform and other digital offerings, as well as Tata Group trying to create a super app or investing in online grocer and e-pharmacies. And even in ASEAN, if we can move to the next slide, you can see here there are many upcoming e-commerce players, and one of them is Shopee, which is owned by C Limited and which is also in Thailand. So I'm sure maybe many of you have tried buying something on Shopee before. So this is really very nascent in ASEAN, and we think that these provide opportunities for us. And there's also the recently listed Tokopedia in Indonesia. So yes, so that is the end of what I want to share for opportunities. That's great สำหรับธีมนะคะที่เป็นโอกาสการลงทุนในเอเชียที่คุณซีรินได้เอามาแชร์เราเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีอยู่5ธีมด้วยกันค่ะธีมแรกที่บอกก็คือ Deep
domestic economy นะคะก็คือเขาจะไปดูว่ามันมีการบริโภคภายในนะคะของกลุ่มไหนที่มันมีความน่าสนใจอย่างที่เขาได้ฉายภาพให้เห็นไปเนี่ยนะคะเขาบอกว่าในเอเชียเนี่ยนะคะจะมีการเพิ่มขึ้นของคนชั้นกลางซึ่งคนชั้นกลางเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะเขาจะมาพร้อมกำลังซื้อนะคะเขาบอกว่า rising middle income เนี่ยนะคะจาก 2,000 ล้านคนจะกลายเป็น 3,500 ล้านคน 3,500 ล้านคนนะคะในปี 2030 นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอคนมีกำลังซื้อมากขึ้นนะเทรนด์หนึ่งที่เขาเห็นชัดก็คือเรื่อง premiumization นะคะเขายกตัวอย่างอย่างคนจีนนะคะแต่ก่อนเนี่ยซื้อเบียร์เนี่ยราคา3หยวนใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าสัดส่วนในการซื้อเบียร์ที่กระป๋องมากกว่าราคา5หยวนเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะคนพร้อมจ่ายแพงขึ้นนะคะบริโภคของที่ดีขึ้นนี่เป็นธีมหนึ่งนะคะนอกจากนั้นเนี่ยในอินเดียเองเนี่ยนะคะธุรกิจ healthcare ยังเป็นสิ่งที่เขาสนใจเพราะว่าเขามองว่ามันยังมีโอกาสการเติบโตอีกมหาศาลนะคะค่าใช้จ่ายเรื่องของการรักษาพยาบาลต่อหัวของอินเดียก็ยังต่ำจำนวนเตียงต่อ 10,000 คนก็ยังต่ำอยู่นะคะถ้าเทียบกับเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่21เตียงต่อ 10,000 คนอินเดียอยู่แค่ที่12เตียงต่อ 10,000 คนเพราะฉะนั้นยังต้องพัฒนายังมีโอกาสไปต่อเยอะธีมที่2ก็คือเรื่อง EV ค่ะ EV เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นภาพที่ทุกคนเห็นตรงกันนะคะเพราะว่าเรื่องของการเติบโตของ EV เนี่ยจะได้ประโยชน์จากในเอเชียเต็มๆเพราะเราเป็นฐานการผลิตเรื่องของแบตเตอรี่นะคะรวมไปถึงตลาด EV ที่ใหญ่ที่สุดอย่างจีนตลาด EV ที่ใหญ่ต้องบอกว่าของจีนเนี่ยนะคะเขาคาดการณ์กันว่าภายในปี 2025 นะคะรถยนต์EV ในจีนเนี่ยนะคะจะมีถึง 25% แล้วก็ในปี 2030 นะคะจริงๆก็อีก9ปีเองนะสัดส่วนรถยนต์ที่จะเป็นรถยนต์ EV เนี่ยจะสูงถึง 43% กันเลยทีเดียวนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเป็นฐานการผลิตนะคะอย่างพวกของแบตเตอรี่ต่างๆตอนนี้ราคาก็ถูกลงด้วยนะคะฉะนั้นก็จะขยายตลาดนี้ได้ค่อนข้างเยอะธีมที่4คือเรื่องของ renewable หรือว่าพลังงานทดแทนนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ในเอเชียเนี่ยเราก็มีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็มีการส่งออกเรื่องอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซล่าฟาร์มวินฟาร์มต่างๆนะคะที่เรามีความได้เปรียบนะคะแล้วก็ราคาในการผลิตต้นทุนในการผลิตพลังงานทางเลือกเหล่านี้เนี่ยก็ถูกลงมากนะคะอย่างที่ชาร์ตที่คุณซีรีนได้ฉายภาพไปธีมสุดท้ายเรื่องของ New Information Technology ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่จีนเท่านั้นที่มียักษ์ใหญ่นะคะด้านเทคโนโลยีแต่ว่าตอนนี้นอกจีนก็เริ่มมีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดอย่างเช่นในอินเดียนะคะเขาบอกว่ามีหลากหลายกิจการนะคะที่พยายามจะเข้ามานะคะพัฒนาช่องทางการขายออนไลน์ของตัวเองนะคะอย่างโลโก้ในอินเดียก็มีทาท่ากรุ๊ปนะคะที่เขาพยายามที่จะจัดสรรนะคะเรื่องของการลงทุนนะคะสร้างซูเปอร์แอปของตัวเองขึ้นมารวมไปถึงมีglobal company หลายเจ้านะคะที่เข้ามาบุกตลาดอินเดียเหมือนกันอย่างในตารางที่เขาโชว์มามีทั้ง Facebook มีทั้ง Google นะคะที่ก็เข้ามาลงทุนนะคะมาเป็นพันธมิตรกับlocal business ในอินเดียเพื่อที่จะทำแพลตฟอร์มเหล่านี้เพราะว่าประชากรอินเดียเนี่ยก็สูงประชากรอินเดียก็เยอะมากนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในอาเซียนเองก็มี e-commerce ที่น่าสนใจอย่างที่เรารู้จักกันก็อย่าง Shopee เห็นไหมคะก็เติบโตอย่างดีเราก็ใช้กันอยู่ทุกวันช้อปปิ้งกันอยู่ทุกวันนะคะหรือแม้กระทั่งแบบในอินโดนีเซียเองก็มีเจ้าใหญ่ที่แข็งแรงแล้วก็เติบโตจนมาแบบหลายคนมองว่าโอ้โหมันโตได้ขนาดนี้ก็คืออย่างโตโกพีเดียนั่นเองนะคะก็เป็นส่วนที่เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสนะคะที่ยังมีอยู่อีกมากมายในตลาดภูมิภาคของเอเชียแปซิฟิกนั่นเองค่ะแต่ทีนี้เขาเอาโอกาสเหล่านี้มาแปลนะคะเป็นวิธีในการเลือกลงทุนอย่างไรในการ construct นะคะพอร์ตการลงทุนของเขาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของผู้ถือหน่วยเขาเนี่ยเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าเขาเลือกมายังไงนะคะคุณซีรีนคะ so how do you structure the fund for that investment opportunities in Asia Pacific Sure. All right. So maybe I can share with you what our strategy for the portfolio is on slide 25. Yes, please. So because we are, positive on the Asian equities market, so we have actually increased the tilt to, cyclical and economic sensitive names, such as industrials. Next slide, please. Materials and financials. Yep. So since the second half of last year, and we are maintaining this tilt. So we actually focus on large cap, high quality stocks that have, strong growth potential and also or good earnings visibility. Our core focus continue to be those that are market leaders and long-term winners, as I briefly mentioned earlier, and also companies that benefit from the structural growth drivers, and four of which I shared earlier, like electrification of vehicles, and also some other that I didn't have time to talk about, which is like cloud computing, data centers, etc. So on a country basis, we actually prefer North Asia and Australia. If you look at slide 27,
the next one. Okay, just a brief snapshot. So you can see that our preference is really like Hong Kong, China, Australia, Taiwan, and Korea. And as I mentioned earlier, that Korea, Taiwan, and Australia are the ones that have really seen very strong earnings momentum. And so that's why, we were able to find very good quality stocks with this, the growth potential and that's why we have added into the portfolio. If we were to go back to one slide before this, slide 26, I just want to give you some flavor of how we actually think about incorporating those opportunities that some that we have identified into the portfolio. So within the top 10, we are positioned for structural themes such as the electrification of vehicles through LG Chem, all right, and then through 5G or cloud computing or Internet of Things through TSMC and Samsung E. And I think previously you have done a poll of food delivery, e-commerce, right? So we think that digital lifestyle is here to stay. And at the moment, we are still invested in Tencent and Alibaba, and companies that are long-term winners, like Tectonic, Reliance, and we also favor companies that have strong growth potential like Kingport, Laminates, and beyond these top 10, we do have companies that are beneficiary of the growing middle income that I've mentioned, like some in sport leisure or some beer companies, for example. And then we also have Indian hospitals as what we have identified as the one of the investment teams that are structural, even post the endemic COVID. So just to give you some flavor. Thank Okay, you. I see. Thank you so much ค่ะคุณ Serene. Thank you for your insightful information for this Thank you. one นะคะ Thank you ค่ะ Thank อันนี้ก็จะ you. เป็นส่วนที่คุณ Serene นะคะได้อธิบายให้เราฟัง เดี๋ยวที่น่าขออนุญาตใช้เวลานี้นะคะสรุปสั้นๆนิดหนึ่งว่าเขาใช้กลยุทธ์ไหนสำหรับการมาปรับนะคะแนวทางของกลยุทธ์การลงทุนของกอง APDI นะคะเขาบอกว่าเขาชอบหุ้น large cap นะคะแล้วก็หุ้น high quality นะคะคุณภาพสูงๆที่มีการเติบโตนะคะที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะแล้วก็มีโอกาสในการเป็นผู้ชนะในระยะยาวนะคะซึ่งเขาก็มองนะคะว่าเขาเนี่ยชอบในตลาด North Asia จะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ Core Focus เนี่ยจะอยู่ที่บริษัทต้องมีคุณภาพดีนะคะมีป้อมปราการที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็เป็น Market Share Gainers นะคะก็คือกำลังเพิ่มสัดส่วนทางการตลาดอยู่นะคะและที่สำคัญเนี่ยก็ได้รับประโยชน์นะคะจากการที่เศรษฐกิจฟื้นตัวด้วยนอกจากนั้นเนี่ยก็เป็นธีมหลักๆ5ธีมที่เขาได้เล่าให้ฟังกันไปนะคะถามว่าสัดส่วนการลงทุนของเขาณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ฮ่องกงนะคะออสเตรเลียแล้วก็อินเดียนะคะแล้วก็มีไต้หวันแล้วก็เซาท์เกาหลีนะคะอันนี้เป็นก็เทือกนี้เป็นเอเชียเหนือที่เขาให้น้ำหนักการลงทุนนะคะ 23.01% อยู่ใน Information Technology พอกลับไปดูเรื่องของ Top 10 Holding แล้วเนี่ยก็แน่นอนเขายังมองแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าอย่าง Tencent Alibaba ก็ยังเป็นผู้นำในระยะยาวได้นะคะก็ยังมีอยู่ในพอร์ตอยู่แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างพวกของInternet of Things ที่มาแรงเขาก็มีการลงทุนใน Samsung Electronics นะคะมีการลงทุนในตัวของบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเขาเวทค่อนข้างเยอะนะคะเป็น Top Holding ในพอร์ตด้วยนะคะมีตัวของสิ่งที่ยัง growth ดีๆอยู่นะคะอย่าง Tectonic Industry นะคะแล้วก็ในตัวของ Kingboard Laminate นะคะนี่เป็นตัวอย่างหุ้นที่เขาเล่าให้เราฟังกันนะคะว่าเป็นแนวทางที่เขานั้นเลือกมาลงทุนนั่นเองค่ะก็พอเห็นภาพนะคะว่ากองที่ทาง principal นั้นได้มองไว้นะคะว่าเขาจะจัดสรรน้ำหนักยังไงดีนะคะเพื่อที่จะคว้าโอกาสการลงทุนในตัวของเอเชียแปซิฟิกนะคะนี่ก็เล่าให้ฟังกันไปแล้วนะคะอย่างที่บอกว่ายังมีโอกาสอยู่มากมายแต่ว่าเราจะต้องเลือกนะคะว่าใครล่ะที่จะเป็นผู้ชนะในระยะยาวสำหรับภูมิภาคนี้เช่นเดียวกันนะคะ Thank you so much for joining us ค่ะคุณซีวีน Thank you. Glad to see you again.